Good morning. Anogo tajung Tsüngremi asenok nem agütsü nung, asenoki Tsüngrem tenüng asanger, aser Yisu temeim salem amangba pur ajak dang lemsateper. Asenoki Tanela ken kar atentsü, aser Tsüngrem o nung yamai ashir. Khrista oji nenok dak talubusa lidakjang, tenüngsang ken, temeshi ken, aser Tanela ken ajanga Tsüngrem dang tenang ta li nung, asenoki Tsüngrem tenüngsanga kenji tendi, ken tentsü atema Tsüngrem dang taoji meshia asenok ajak külemi sarasademdi. Hallelujah. Kibuba Tsüngrem, na taoji agi sanga lir, temeim sanga lir, yimli bilema sanga lir, nungji Kibuba nung nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba, nai onok anemba toktsüba agi, nai onok dang aochiba agi, onok mesamadaktsüba agi, onoki na tushitsü asoshi maongka tulu angur ni, Kibuba, ne nem tenüngsang agütsür Oba. Onoki na tushitsü tenzüker he, ne ken atentsüba tenzüker taküm Tsüngrem, iba Tanela ken atendang, Oba Tanela Temeshi na arung aser onok ajak semdanga moajang ta, Yisu taokba nung sarasadem Oba ne mulungsang. Amen. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Ni metet kenü Kibuba kotak nungi alutsü. Kotak nungi alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni kü tembartem mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Kibur arur. Mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Iba anogo tulu nung tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüngjem agi kendena Kibuba den alitsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Hallelujah. Kibur arur. Mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Idangji temeshiburtem pa dang ya ni tentsü. Aser iba anepdang tesangwa nung Kibuba sentsüwangshi nung pelatepa senteptsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Ko tasen ka kenü. Kibur arur, mepet ma nung arudar. Kibur arur. Mepet nung arur. Ni ola ka angashi tatem mapang arudar. Arur, iba anogo koda pelatsü. Kümzükba pur atema koda sentsüwangshitsü. Mekümzükba pur koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsüprang alitsü. Iba lenmang piyongji hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Pa mepet nung arudang temeshiburtem ajak mepet nung koda agi ani arutsü. Kotaki anir aotsü. Mekümzükba pur ajak. Teko nung tsüng ajeptsü. Iba anogo koda jashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsübur ang alitsü. Hallelujah. Iba lenmang piyongji. O nagi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak. Yangji teti alitsü. Tatem maka pa nüngsang ken atentsü. Iba sangwali nungji. Timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sentsübur ang alitsü. Iba lenmang piyongji. O nagi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Koda kimli nung alitsü pai asen ajar. Koda kimli nung alitsü. Sentsüwangshi Yisu den na teti alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Iba lima nung mapang talangka malitsü. Tebur tajung alima ya yakta toktsütsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Alima nung mamangertemji reprangma. Temeimtsü ka molungmi nung jeba lir. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Ken alima samatsü mapang arutsü. Idangji asen taküm akuma alitsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur ni. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo. Tenem talang kati na tur yangji liaka. Tsüngrem aina kina alidong alutsü. Tesüngmangtsü tzüyim tzüsem. Tanaben meyipa marur. Tsükchirtem den puteptsü mapangji tongogo ni. O Tsüngrem onok semdanga. Alem liama. Ali ajak ayimsünga. Asen tenshijang. Onok dangi yokang. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi. Tanü ozü dak nü ain tashi apokjang ni. Kibur asen denshi tulu. Onok dangi yokang. Ozü sabuba süyang. Mulung sentsü koa. Kibur asen denshi tulu. Kibur asen denshi tulu, asen denshi. Onok dangi yokang. Ozü sabuba süyanglua ajak samajang. Ne den tsüngchir salitettsü mulung sentsü koa. Kibur asen denshi tulu. Onok dangi yokang Kibur asen denshi mapaji keta tenzü. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa. Alu tamenji rotentsü, onok yariang. Ji rotentsü, onok yari. Kibur asen denshi tulu. Kodang Yisu Khrista arudir, taküm alir ajak, pa tsüngdangsa apudaktsü, pai na o bendangtsü, arung arung atianu. Joko mapang maliani. Ano ludar. Na renemang. Joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Ajepba malitsü. Teti tepela alitsü. Yangji na alitsü ni. Arung arung atianu. Joko mapang mali. Ano ludar. Na renemang. Joko mapang mali. Pai na ayimtena ajar. Tanü sa arungma. Kotak limaji atongtsü. Na tangsar nemang. Arung arung atianu. Joko mapang maliani, joko mapang, ano ludar. Na renemang. Joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipang. Ne temulung ajak agi. Bendang agüjang. Arung arung atianu. Joko mapang mali. Ano ludar ni. Na renemang. Joko mapang mali. Ni temenen nung mapang talang ka dang liasü. Saka tangbo kü menen. meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Ola matoki liasü. Yagi kecha makümtet. Tanela nung pela lir. Mejembitet ni pelar. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Kü dak ilang ka aru. Milak ka agi aru. Tanela mi nung aru. Aser ni sakdaktsü. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Asen arishi abo. Kara kara dang aor. Asen tanela ka lir. Ibai teti alitsü. Sengjema meliteter. Ni kanga süngmanger. Aki mapang memesü. Kü dak Yisu aita lir. Iba tashi jenti kentenertem ajak Tsüngremi maneni moajang. Good morning. Home Evangelism and Counseling Ministry. Asenok praise and worship kanga dang temoatsü ngua anir. Parnok dang kanga dang pelar, aser parnok ministry aser parnok taküm tenzükba asoshi asenoki maneni sarasadem nung yaritsü iba jak mepishia metetdaktsür. Asenok den nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Taba calendar nung 16 to 21st September, 16 to 21st September, aji asüng nung ya asütsü. Asenok Bible study aser baptism sentong lir. Anungji tzü nung tzüsentsübur kar lirabangla, tenüng agüjang ta metetdaktsüogo, aser agütsür litsü akok, aser ano kar magütsü li nunga, pei tenüng, tebu tenüng aser yim tenüng tejangja zülur külen, asüng nungi iba Bible study tenzüktsü asünungji, asenok senep kidang yagi pezübaji nungi tenzüktsü, anungji pezübaji matongdang tonga arutsü asoshi, ibaji mepishia metetdaktsür. Yashi, aji 14 September, asenok Christian Education Ministry ajanga, kümshia parnoki inyakba ama creative worship, ibaji kanga dang sentong tajung ka lir aser kümshia idakji, tanurtem aika dang kanga dang junga participate süa, temoatsü anguba mapang ka lir aser yashi, iba sentong creative worship sentongji akiogo. Tanurtem ajak agi merjang ka aser noklang ka aser metsüshi aru. Aser idakji parnok tesayurtem noklang ka shi ta parnok sendena, aji kanga dang takok ngua, temoatsü ngua akiogo. Christian Education Ministry asoshi asenoki ano sarasadem nung maneni nungi ta yaritsü mepishia metetdaktsür. Taküm asen arogo omen sarasadem aji asenok ajaki meteta lir. Aser iba omen nung ajemdaker külen sarasadem sentong ka yashi anepdang pungubaji nungi tenetbaji tashi kenda ana Duncan Fellowship senep kidang ya taba nung ministry ajak nung tenzükertem aji nisung 1000shi arua agi iba sarasadem nungji shilem tajung agia temoatsü lemsatepba mapang agiogo. Shinokisa anapongi kanga dang timtem agia, iba sarasadem nung ya kanga dang tongtibang ta asüba tangatetba nung arua agi shilem agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar. Ano tarutsü nunga iba tangatetba nung arogo asoshi shilem tajung agitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship ajanga ayongba, aji küm piyong ibai aji dang pei sasep nung, pei convenient hisap nung inyaka arur, pulpit exchange, pastortem pulpit exchange sentong ka lir. Aser iba sentong nung ya Yongküm Fellowship nung tanü ya Ao Yimküm Baptist Arogo sanaker ya lir külen, parnok ishika alua agi tendaki Yongküm Fellowship nung Ao Yimküm Baptist Arogo nungi sanaker ya lir, parnok ishika alua agi tendaki. Ano tanabuba nung Semno Fellowship, Semno Fellowship nung Lyman Ao Baptist Arogo, aji Kushiaibel area nung lir, parnokji arua agi aji tendaki, parnok kuli süba asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü. Aser ano asen arogo nungi ya Longmen Fellowship sanaker Reverend Dr. L. Lima Jamir, Associate Pastor, aser pa den Deacon aji Dr. Among, aser ano parnok nisung ken tentsü asoshi nisung ti ta parnok ajaki nisung 10, Padumpukhuri Ao Baptist Arogo nung tua agi tendaki, parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya asenok asoshi kanga dang temoatsü sentong ka lir, aser tanü asen fellowship nung aji India Mission Coordination Committee, IMCC, iba nungi lenir Reverend Taku Longkumer aser Reverend Kathy Longkumer tena asenok den tena lir. Aser kechiba ibai aru ta süra bangla, taruba küm September 30 nungi October 3 tashi asen arogo nung ya IMCC, aji IMCC ta kodang südir India Mission Coordination Committee, iba ya India nung Baptist, American Baptisttemi akümba telok ka lir ibai. American Baptisttemi akümba telok ka lir. Baptist ji tapu aika dang lir, saka American Baptist ya asenok, anungji item jagi akümba telok ka lir India nung ibai. Aser iba agi ayongba sentong ka India Mission Summit 3 ta sür külen asen arogo nung agütsüba lir. Aser iba asoshi aji yashi yakana planning aser ano kola sentong aji meeting liogo, aser parnok arua kia lidang ya, ano asenok arogotem temoatsü agitsü ta sür külen parnoki lemsar aji shilem agidagi, anungji asenok den asen tesayur Reverend Taku Longkumer aser Reverend Kathy Longkumer, tenabongla kanga dang pela shisa agizüker par yabo, tang ya asenok arogo nung memberbo mali, saka asen arogo member ama dang aiben bilemer aji. Kechiba süra bangla, pa aji asangur asüba mapang nung, aji the first youth director in Dimapur Ao Baptist Arogo. Aji Reverend Taku Longkumer, pai tenzüka toktsüba, aji parnok mapang nung arogo kanga dang aji meranga tenzüka toktsüba tanü iba jenjang tashi lir. Aser parnok ya temulung nung yamaji bilema dang asen arogo asoshi yariteper. Anungji kanga dang pelar asen tena tensembaji temoatsü kinungtsü ya ao kanga dang jangja angateter aser jembir aser nungji ni ao jagi dang ashir. Anungji kanga dang pela agizüker ta asüba ibaji mepishia metetdaktsür. Parnok ministry asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Ano iba dak sendakba nung ya, IMCC telok nungji aji kola nungji, Mister Tushi Longkumer pa convener lir, anungji tanü IMCC nungi arogotem semdang aoba nung, pa Indecent Ao Baptist Arogo nung yagi tendagi, anungji pa ministry asoshi sarasadem nung yaritsü ibaji mepishir. Tanü ya asenok arogo nung, lanur youth ministry ajanga fellowship balala nung shilem agiba anogo ka lir. Asen Tangkan fellowship lanurtem town fellowship nung toka agi kuli süba nung shilem agia tendagi. Aser Yinsem fellowship lanurtem parnok Semetem nung lua agi parnoki sentep bendanga agia kuli südagi. Aser Longmen fellowship nungi parnok Signal nung jagi shilem agidagi. Aser Yongküm fellowship pur Merali nung lua agi aji parnoki shilem agidagi. Anungji parnok fellowship balalai, fellowship balala nung agi kuli süba mapang lir. Aser tanüngba fellowship temji ano taruba tiuba nüji parnoki aji shilem balala agitsü ta asütsü. Anungji lanurtem ministry asoshi asenoki maneni sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya Mr. Chongshi Manan, asenok mission director, kinunger ka asüba agi Alembang nung aji iba funeral lir, iba nung atentsü asoshi tuogo. Aser Mr. Maong Tushi, youth director, pa Signal Fellowship nung shilem agidagi, aser Mrs. Achila, aji asenok women secretary, pa Lungmen Fellowship nung yagi shilem agidagi, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü mepishi. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung. Asen tekümtet lung dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung. Tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibubaji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremertem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, tenem kolaktemjia pa meyong, tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu, kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen tiyanglur Kibuba madang asenoki apudakdi, kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Iba temeshi amungnü asen tiyanglur Tsüngrem nem akümtsübu aser tenüngsang tetushi agüja, arogo sanüker aser toklang tenzükertemi anir, amangba purtem koika iba tekülem sentong nung arua lir. Aser media teyari ajanga koika iba sentong nung tendar, nenok ajak pela agizüker aser Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok tanela nung aser tamang nung ka longjemer, Tsüngrem külemba aser pa o bushiba nung asenok ajak temoatsü angutsüsa sarasadema iba tekülem nung tentini ta ayongzüker. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken ka tenti, ken züngdangba ti. Ken züngdangba ti, choir master-i anir, asenok ajak nokdaker külemi tenti, ken züngdangba ti. Temeshi, temeshi, temeshi takoksa, anepdang onoki ne den ken atentsü. Temeshiba Khrista, taochiba takoksa, Tsüngrem ka nung ta asen purla lir. Temeshi, temeshi, kotakeri tushi, prangshiba tzüyim meketa kurang semzütsü. Cherubim, seraphim, ne dang apudaker, tetenzük tatem makaba Tsüngrem. Temeshi, temeshi, amang nem bangaka, menen puri ne sentsüwangshi moaka. Iba tekülem sentong nung Tsüngremer lenisüba aser Tsüngremer tashi mishia sarasademtsü yangi Dr. Imli Deacon dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Anüng, alima aser idakji aliba ajak yanglusang, ozü tianglur kodaker Tsüngrem, nelar tashi maitaki dang sünga aliba taküm ka, ne chirtem tenüng nung iba sarasadem ola ya yoker, kodaker Tsüngrem nai yimli bilemaiba sarasadem ola ya nai agizükang aser nai moajangma ta, ne dang temepishiba tulu yoker ni. O kodaker Tsüngrem, na koda tulu, na koda tamarener Tsüngrem ka lir. Iba tebur tajung alima yangluba dang masü saka anüng nung, petinu aser ita aser ano planets, galaxies tem billion sa billion yangluba Tsüngrem ka, tesüngmangtsü nai item ajakji toktsür, ozü meimchir tilatiba ka rongnung, nai tesüngmangtsü special sa onok yanglur, nai onok dak tesüngmangtsü attention agütsü nai meimba sayudang onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür, aser iba temoatsü ya kanga dang pela shisa agizüker. Kodaker Tsüngrem, na tesüngmangtsü Tsüngrem, nai tesüngmangtsü senti, onok nem, nai tesüngmangtsü nai takok tulu ngudakja len aniurtsüdang. O Kibuba, nai onok tenük lapokdaktsüogo. Onoki tanü meimchir kar külemer masü, süngyanglu külemer masü, ita petinu külemer masü saka, na chichiba Tsüngrem, alima nung ajak yanglusang Tsüngrem onoki külemtettsüsa, nai ne osang tajung onok dangi benarutsür, tenük lapokdaktsü, tanü na tematiba Tsüngremji onoki külemtettsüsa, nai iba jenjang tashi nai len aniurtsü nung onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aji oda Kibuba Tsüngrem, onok meimchir tashi maitaki dang sünga aliba, second kata onok ket nung maliba taküm kaka, ne taochi aser ne temeim nung tanü tashi, arishi dang masü saka anema lia, ne temoatsü ma nung anogoshia nai len aniurtsüdang, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kecha kibong shia iba temoatsü ya kodanga mamadoktsü aserbo ne nem nai temoatsü yokbaji onoki acknowledge asütsüsa onok mulungjang shia nung tejembiba tulu liangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem nai iba mai onok len aniarutsüka, onok kecha kibong lokti, tanem tanemi na nungi pilawa, temenen tasa tamajung nung den külemi lokteper onok na nungi pilaoba, tensa tamajung kati yidaki Kibuba Tsüngrem, onoki kanga dang na sendoker Kibuba Tsüngrem, ne kilemboki maruner, kibok nunga sarasadem mesenaba tia kati yogo. Kibuba kodaker Tsüngrem, ozü society, Kibuba motok mepeki sünger, temenen sentong agi sünger ochi mashiba, kati ka arshitepba, tsükchitepba, aser machinetepba, ambang yimba aser temenen sentong, jentiki onok pur lir Kibuba Tsüngrem. Nai yimli bilema onok dang taochi tulu sayuang, onok taküm shia nai meshitetjang, mereptetjang. Aser onoki ne o nung, aser ne kilembok nung arua agi, pei dak kidang, na tenzüka, na külema, ne laizünga, takümji liyonga aotsüba tejangraba tulu yokangma. Ozü lokti arogo, aser kecha kibong shia nai yanglushijang. Tanela agi len aniba arogo lokti, aser kibongtem südakjangma ta. Onoki alima dak merangloktsü saka, ne dak ang rangloka aliba taküm kaka südakjang. Temenen sentongi koba kechisana, jangjung mara raksatsütsüba atonger kechisana litem ajak nai alenbang adokjang. Aser ne Tanela Temeshi agi onok taküm shia len aniang ta sarasademer. Tanü Kibuba Tsüngrem onok koi nunga yangi atenshir lir. Onoki adianutem shirnoksa marutet parnok atema bilemtettsür aser sarasademtsür. Karbo mangyimba tia nung lir. Karbo tashidak balala agi tonger. Ne kilemboki arunaka marutetbatem lir. Ano karbo khuret balala agi nensüter. Alima jak munguteti aksüta aliba, khuret bener aliba tiatem lirko. Kibuba Tsüngrem item ajakji, ne chirtem mangangogo, Kibuba Tsüngrem nai semdangang. Tasü taitan ala agüjang, tesünep agüjang, taneptsü agüjang aser parnok khuret nung aliba ajakji nai akinjang ta sarasademer. Kibuba Tsüngrem tanü yadagi, onok koi nunga adenshir, na külemtsüba adenshia lir, iba denji, IMCC, koba telok tajung ka lir, parnoki arua agi, ne kuli süba nung külemi longjema arua agi lir. Iba organization ya nai ajungketa amshiang. Aser parnok nükjidong kechisana lir takok tulu ma nung len aniang. Tongtibangsa parnok lenir, Reverend Taku Longkumer. Shibai onok den ne o tulu benarutsüba lir, pa taküm nai ajungketa amshia. Pai ne o lemsatepa ajanga onok ajak temoatsü ngur aotsü nai len aniangma. Ano onoki shilem balala agiyonga aodang, Kibuba onoki yimya balala agi na külemdang, item ajak ajanga ne tenüng sentsüwangshidakja, ne tenüng oludakjang, aser yangi mena lirtem, aser media nung achirtem ajak temoatsü ngur aotsüsa nai len aniang ta. Iba tekülem ajak ne ket nung bendang yutsü sarasademer, saka nai koma mulung remjidang sang. Amen. Tang iba mapang nung, ter shilem aser temoatsü tenla bendenba mapang agitsü, sanüker nem mapang agütsür. Asenok teloki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 159, hymn number 159. Iba tela molok agizüktsü asoshi asenok ajak sarasadema nokdaka tadi. Sarasademdi. Tiang Lord Tsüngrem, iba temeshi amung nü, onok tanela, onok teka tela, ne madangi sarasadema ajemalu bener arur. Koi kati na tiang Lord Tsüngrem akümtsüba, ne wadang asoshi khuret lia, pei tajungtiba nungi ter shilem temoatsü tela, takok tela, tepela tela, oda kechiaser na ajak nungi ne dangi bener arogo. Kibubai, ne chirtem koi kati sarasadema telar, parnok nem anema aliba dang magajang, agreshi moajang, ne dang telatettsüsa ano jenti rena, parnok inyakyimba ajak nung na temoatsüba sang. O Kibuba, item temoatsütem ya hi alima nung teraksatsüba aika adendanger, sünglo mopung ano tesashi aika adendanger, Kibubai onok ket tonga bener arutsü, onok ket nung amoktsü. Tanü item ajak ne tela sabangmai sarasadema bener arudang, Kibuba ne tanelai meshitetjang. Aser ne sentsüwangshi asoshi, ne yimli olushitsü asoshi, iba tela den ne Tanela Temeshi tatenba liangma. Aser nai meshitetjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademi temajunga ne mulungba manasang. Amen. Iba mapang nung, Dimapur Longjang Fellowship nem ken ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü mapang lapoktsür, in charge Mrs. Bendang Sangla. inyaktsü, tang ni ne dang kechi inyaktsü. Pai ashi, Kibur kenük lapokjang, Kibur kenük lapokjang. Yisui pa dang ashi, Yisui pa dang ashi, ne tamang agi anepang, ne nük lapokang. Aser idakji pa tenük lapok, aser pa züngla senta lena nida. Tsüngrem nung sanga, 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 Tsüngrem sanga. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Nisungtemi, nisungtemi kodang ya angu. Tsüngrem nung asang. Tsüngrem, Tsüngrem nung asang. Tsüngrem, Tsüngrem nung asang. Kensü ola tajung agi, telok ayongzük nung, teloki penla agizüker. Telok tamang sarasadem Tsüngremi ne taküm, ner kibong, aser Dimapur Longjang Fellowship maneni moajangma. Onük jembir marudang, tamendakdak lai ni yamai azünger, Osang Tajung Mati, Osang Tajung Mati 5:13 nungi 16 tashi. Osang Tajung Mati 5:13 nungi 16 tashi. Ni asenok ajak tenüng nung yamai azünger. Nenok alima metsü, saka metsüdak tanang samatokra, kechi agi aji nangdaktsütsü. Joko aji kecha sütsü masü, saka patoker nisung tetsüng agi ajemsütsüba dang. Nenok alima tesangwa, tenem nung aliba yimti memeimtet. Shinga ya milen tsükloker muluk telung nung mayur. Saka milen atalokba tong nung ayur. Aser iba jagi kidang alir ajak nem tesangwa agütsür. Yamaji nisungtemi nenok mapa tajung ngua, kotak nung aliba nenok Tebu sentsüwangshidaktsütsü asoshi parnok madang nenok tesangwaji jungkai adokdakjang. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Iba mapang nungi tenzüker tekülem bendanga asen onük jembir nem agitsü mapang lapoktsür. Tanü yangi iba mapang tajung anguba asoshi kanga dang pelar. Asenok aonung sermon magütsür. Aonung jemitsüsa mapangji matoker. Anungji aonung jemitsübaji aiben o mangur na, arendaka jembir anungji nenoki angatsü ta amanger. Aser ano English aji kengenbo amshitsü anungji nenoki aji angateta mapang tatsüka amentsü mepishir. American Baptist Foreign Mission Society ya tenzüker küm 210 taküm ajunger. Küm 200 ajungba alima ajak nung munga aru, aser ibaji Burma nung tenzük. Anungji mezüngbuba 2012 Burma nung iba ya amung. Aser 2014 July nung America nung amung. Iba mapang nungji American Baptist Foreign Mission Society mission field nung koina ka liasü, item ajak anidena America nung iba ya amung. Aser India lima nung mission tenzüker 175 ajung saka jaka balala nung alibaji kodanga sentepa memetetep liasü. Anungji India lima nung American Baptist Foreign Mission Society koba nungsa inyak item ajakji külemi sentepa celebration kati aser ibaji 2014 nung Kohima nung ayongzüka ibaji amung. Yangji Tamil Nadu nungi, Andhra nungi, Telangana nungi, Karnataka nungi, aser Bengal, Orissa, Jharkhand, Bihar, aser North East India. Item nungjagi sentepa. Iba mapangji küm 175 nung mezüngbuba mission field balala nungi mezüngbuba tejak o tejak na ngutepa asüba mapang liasü. Anungji küm pungu shia iba ya ano kodang maneni odi ta aser 2019 nungto Hyderabad nung India Mission Summit 2 ta aser liasü. Aser iba mapang nungjibo asenok dang masü saka India nung Baptist telok koina ka lir, item ajakji asenoki jadi. Aser India nung British Baptist, New Zealand Baptist, Australian Baptist, Canadian Baptist, na? Aji telok ajakji lir. Anungji item ajakji bener arua Hyderabad nungji külemi sentena iba summit ji, mission summit ji liasü. Iba mapang nung theme baji unity. Koda aser asenok longjemer Tsüngrem mapa inyaktsü ta asüba iba theme ji liasü. Pandemic agi küm pungu tsüngda nung iba makatet saka taküm, next year bo kati ta aser iba ya ayongzük. India lima nung tang telok tulu Christiantem sentepa conference mesürabang imala summit agitsü state kecha nunga freedom sa inyaktsübaji mali. Anungji ibai Meghalaya nung mesürabang Nagaland nung dang agitsüla telok ajak sentsübaji. Yangji ang asenok disturb masü katasü ta aser NBCC dang ano tanaben nenoki mezüngbuba agitsüogo, tanaben ano nenoki agitsükang. Ta aser asena nung NBCC magitsüdakja ta asü. Anungji ano tanaben nenoki sürabang NBCC magilir sürabang nenoki association mesürabang arogo kar dang asüngdanga. Nenok tenüng nung. Ta aser ibaji kechi südi saka Nagaland nung aginer ta asüngdangba parnoki asenok tapa dang asüngdang nenok mazüngi lika ado taküm takümang südi harvest agiba do harvest nungdo nenoki tesümang junga yariko inyakogo aser conference tulu tulu ajunga yangi agir saka ano next year Pastor shiko September semer nungi October asem tashi koba India Mission Summit 3 agitsüba lir, ibaji asenoki asen arogoi NBCC tenüng nung host aser. Anungji India lima ajak nungi asenok American Baptist related, taser ano tanga Baptisttem ajak arutsü. Delegate 250 shi arua, yangi anogo 3-4 tashi amungtsü. Aser nükjidongji, For Such Time as This, Easter 4:14 nungi, yamala mapang ka nung, asüba ya. Asenok country scenario na, India scenario, iba mapang ka tensa ka nung, Christiantem free sa, Tsüngrem mapa meinyaktepa mapang ka nung, tensa ka nung, asenok ya koda asütsü ta asüba, iba theme baji lir. Anungji, maneni, nenoki iba mapa tulu asoshi, khuret tuluka ayongzü, agizükba asoshi kanga dang pelar, aser ano ibaji dang masü, maneni sarasadem nung bilemtettsü aji mepishir, tang nungi, ita shia, mesüra bang ita 2, 3 shia, telok balala meeting alitsü, aser process aji koma aotsü item ajakji inyaka aotsü, anungji nenoki item ajak facility agüja, aser pelashisha agizükba asoshi ibaji tepela mejaktsür. Nenok yangi tzü mamshir na? Onokbo, deacontemi, mesüra bang bamangsertemi, tzü teti agütsür. O jembirtem atema, tebang ya konga tokar. Okay. Laishiba nung jagi. Oh, thank you. Okay. Tanü azüngba lai nung jagi mapang tatsüka agitsü. Nenoki mapang tatsükaji, alang timtem maka amentsü aji mepishir. 2022 nung theologian, Professor Stephen Boldemann, pa ya theology aser psychology nung tesayur inyaker, Saint Mary University London nung aser Notre Dame University Australia nung sayur. Pai kaket ka zülur. Kaket tenüngji Number of Ex-Christian America. Yangji o tasen ka, ex-Christian, numbered ex-Christian. Asenoki kodang nisung ka tanga yimsü nungi asenok Christian dangi arua meyipdir, pa dangji converts ta ajar na, temulung meyipa, temulung meyipa aruba. Saka pai senzübaji numbered Christian, temulung memeyipa Christian. Temulung memeyipa Christian ji ex-Christian küma adoka. Na, present Christian masü saka agidang Christian asüba, aküma adoka. Aser parnokji cultural Christian, na. Cultural Christian shia bang joko yimya sübaba, selebi aotsü yimya sübaba, mesüra bang ken atentsü yimya sübaba, sarasademtsü yimya sübaba na, yimya süba adok naji. Saka Yisu Khrista tembo tesünaktepa mali. Kodanga temulung meyipa pa takümji Khrista nem magütsü. Anungji paji cultural Christian aküma adok. Anungji pai shibaji 2070 nungbo America ji majority ji aji akümja. Kodang ibaji kümdir, Khrista sülen anidaker to tenüng nang ashi, parnoki Khrista sülen pai tesayubaji mangatsü. Tenüng nang amshitsü. Na religion kechi ta asünung Christian ta zülutsü. Saka pa taküm agi aji malitsü. Pai zülu. Kechiba aji kümer ta asünung pai reason kar agütsü. Reason asem agütsübaji secularism, na, koba dang secular ajar, aser country, a secular country lir. America ji secular country. India ya shitakdaki constitution agibo asenok ya secular country. State religion mali. Anungji iba lima nungji secular country nungji shirnoki koba yimsü amangner aji amangtsü, shirnoki pei amangba yimsüji perokner parnoki peroktsü. Na sayutsünginer ai peroktsü. Secular. State religion mali. Anungji kodang ibaji südir, Christian kodang secular küma tokdir, tangarji inyaker, parnoki inyakbaji angur saka paji joko tanem tanemi Khrista den tesünaptepba mali küma toka ta asür. Tanü nung pai Cold War. Cold War aji 1950 to 1980. Iba nungji Western history nung Cold War ta ajar. Kechiba sürbang Second World War to temer külen Communist bloc kümadok aser America bloc, na parnok support asüba iba telok ani kümadok. Anungji Cold War tetezüji mima raratsü renemba temokong. Anungji American Christiantemi ashi, Tsüngrem mekülemba kingdom, Tsüngrem külemba, Tsüngrem shitakba Yisu Khrista nütsüngtemi parnokji akoktsü aser mima atom, nuclear bomb, adang aser kechi instrument nisungtem tepsettsü item ajakji tanem tanemi irenema yanglu. Yamaji tangari ya aji yanglu. Anungji telung nung temata madoki iba rarabaji tesüngmangtsü liasü. Ibaji Cold War ta ajar. Yes. 1980s nung aji atem. Kechiaser Russia to USSR ta asüba collapse asü. Kodang iba to collapse asü, Russia to 15 countries kümadok. Anungji joko parnok tashi to kümadok, naji. Anungji Cold War to joko yangji temadok. Saka iba mapang nung to Christiantemi iba rara terenemba nungji tesüngmangtsü yari. Kechiaser Tsüngrem makaba kinji onoki akoktsü ta asüba parnok tejangraba nungji. Saka kodang 9/11, 2001 nung America nung ki talangtiba ana poktok. Yangji America nungeri onoki Tsüngremi, onoki külemba Tsüngremi onok mekümzük. The God that whom we worship did not save us. Cold War nungbo mima instrument ajak, war instrument ajak renemba agi onoki akok saka tang yabo Tsüngremi onok mekümzük ta parnoki jembi mesü. Idangji tamangba to anokshi, na, their belief was shaken. Where is God? Tsüngrem kong lir ta asüba. Idang to Tsüngrem bushitsü melen, Tsüngrem nungi pila aotsü tenzük. If God doesn't want to save us, then we have to find out somewhere where to go. Na? Ta tenzük. Pezüba nung parnoki kaka züsangji ka shibaji, internet. Kodang internet aru, nisungtemi kechi inyakner, kechi rewaner, ajak yangji lir. Anungji sentepi aotsü nüngdak mali, na? Aser ang research asü ajak yangji lir. Anungji joko Tsüngrem bushia aotsü balala internet dangi meyip. Lanurtem ajak internet dangi meyip. Aser office ajak internet dangi meyip. Aser yangji apuso. Anungji tamangertem to tanem tanemi atsüngzüka, atsüngzüka ao ta shia. Aser iba mapang nung, Europe lima nung, agnostic, na, parnoki Tsüngremji aliasü memetet, mesüra bang Tsüngremji malia ta mashir, lir ta mashir. Anungji, asenoki memetetba, asenoki reason asütsü makokba, Tsüngrema ta asüba ya, lir mali memetet, anungji, pa dakji amangtsü kecha nüngdak mali. Atenzük. Nisungi reason baji, asenoki tangshi nung, touch, see, smell, five sense, na, liro. Ibaji yangji reason mesüra bang, Tsüngremji asenoki mangur, pa dak tangshitsü makok, paji memetet, pa den relationship yanglutsü makok, anungji koda se pa dak amangtsü. Ta Europe lima nungbo, anungji tang Europe lima arogotemji ajak, arogo tajung dang ako, tenoki. Aser yamaji America nunga odagi aji. Ni mapang ka nung America nung, Shalom Ministry Executive Director ni ka liasü. Asang asenok church amai pa iba ka office iba arogoji. Saka mapang ka nung parnok merjang teneti mena amenba arogoji. Ni inyakba maonung, arogo nungji masü, arogojibo nisung tenem dang lir, ike tiong nung lang mener. Tajung. Pastor ba office, pastor mali aji, pastor ba office aji, ka office liasü. Ministry atema agütsüba. Nisung mali. Tala ki tajung. Parnok tenem tiobar na seneper. Aser aja English jembir telok masü. Hispanic group. Puerto Rico aser Mexican nungi aruba telok. Seneper oji. Baptist World Alliance nung meeting-i Sweden yaodang, arogo ka semdang yaobaji, nisung shinga mali. Asenok tenla kidang tulubai. Kechiaser non-word Christian ji secular kümadok, aser secular ji joko Tsüngrem bushitsübaji nüngdak mali ta kümadok. Theologian Bennett Manning yamai shia lir. The greatest single cause of atheism and secularism in the world is Christians who acknowledge Jesus Christ and when they walk out from the four doors, their lifestyle don't show that you're Christian. Christian shirnoki tebang agi Khrista ta nangzüker aser jembir ashir, saka kodang tenla kidang nungi kishiji atanga kodang odir, pa lifestyle, anogo tepiyong aliba, mapa inyakba, iba jagi Khrista masü, Christian masü ta kuli agütsür ta. Anungji mamangertemi, tamangertemji, Khristatemji, reprangdangji, they said, it's unbelievable that Christians don't behave like Christians. Mamangertemji, Christiantemji ngur külen, aya, Christiantem yamai inyaker na. Ta aser, Manning ya shibaji. Anungji alima nung tulutiba Christiantem tashi mait atsüngzüka aobaji Christiantemi. Paji Yisu Khrista nütsüng asütsüla, saka Yisu Khrista nütsüng masüba cultural Christian. Iba jagi nüburtemi pa dak Khristaji mangur. Ashiri. Acha, Laishibaji karudi. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Ta shia lir. Na alima metsü, aser nenok alima tesangwa. Then how can we become salt and the light in this world? Kodaser asenok ya alima nung metsü mesüra bang tesangwa ya asütsüla. Asenokji Yisu Khrista sülen anidaker süra bang iba anaji asütsüla ta Yisui shia lir ya. Lai nungji. Roman sepaitem ita kakabo küngenbo ita sen parnok sen melena ita senji metsüsa agütsü ta shia. Aser kodang Roman soldier-i pa mapaji shitak minyak lir, pa dangji, soldier, you are not worth a salt. Na metsü malanga ya. Sepaitem dang. Police temi tashi agi mapaji shitak menyakba, ai, na ita sen metsü agir asünung, metsü malanga. Pa dak tanang malia. Pai mapa shitak menyaka. Ta Roman soldier tem nem iba slang oji agüja ta sür. Anungji ang Yisui ibaji shimtet asenok follower atemaji, Yisu Khrista sülen anitakertem dangji metsü. Anungji kodang asenokji Yisu ya shiba ama salt, metsüji meküm lir, you are not worth. Antoktsüba dang atar nung tatsüng agi jemshia, lai nungji. Kechiaser, salt without saltiness, it's worthless and no value. Kechiaser metsü jagi mesen tepseter. Iba jagi chiyungtsü preserve aser izünga ayur. Na? Aser iba jagi it enhance the taste. Everything that touches. Metsü jagi koba nung dang shidir iba jagi nung tasty, enhanced the taste. Aser aji. Anungji Khristan takümji iba malaji alitsüla, aser aji. America nung Christian telok major denomination asem lir. Traditional, aji traditional church, Protestant and the Pentecostals, aser open church na, oda denomination maliba, interdenominational church. Parnokji Evangelical Protestant ta sür telok lir. Aji telok, telok aji asenok Baptist yangji na lir. Tanaba nung mainline Protestant ta ajar. Mainline Protestant ji sürabang Lutheran ama, Presbyterian ama, aser United Methodist ama, itemji aji mainline Protestant. Aser tasembuba nung historical black Protestant. Tanaktem, arogotem. Aser ang Catholic ji balaka ta lir. Yangji census reprangda nung, nola nung 85, 85% America ji nisungtemi ni Christian kibong nung raise asü. Christian kibong nungi aru, 85%-i ashir. Saka tang, nola nung 20-i, ni agidang Christian liasü saka tangbo Christian masü. They cannot identify themselves as Christian. Nola nung 20. Ta nung 85 nungji 20 watokarbang, joko 65, na? 65% ang ano joko aji, na? Ta asünung iba ya kümshi yamaji reduce asü. Ajika. Nisung tasen aruba, baptia temulung meyipa arubaji 4% küm nung arur. Anungji minus is much more than plus. Plus ji 4 dang, naji, minus is 20. Anungji iba jagi ang arogoji tasür, tasür aji. Aser Christianemji tasür, tasür aji. Sürabang asenok arogotema koda? Na, sür metemte, where are we? We should never lose sight of our primary call. Asenok koba asoshi arogoji aja. Ibaji kodanga mesamala sütsüla, tenzük mamutsüla ibaji. Olang saker aji teti ni arogo ya iba asoshi aja ta asübaji amdaker mejirabang asenoka tanem tanemi luarsü. Kechiaser, the primary call of the church is go and make disciples. Asenok arogo ajabaji, wer nütsüng kümdakjang ta aser. Saka ya, asenoki tengatetba yangi balaka. Asenoki kodang wang aser nütsüng kümdakjang ta südir, yangi alir ya nütsüng akümtsü menangdak ta bilemer. Saka mamangertem, tanga lima nung alirtem, ang nütsüng akümtsüla ta bilemer. Saka ni bilem nung yangi mena alirtema Yisu Khrista nütsüng masür aika dang mena lir. You may be Christian, But you are not following the teaching of Jesus Christ. Asenoki Yisu Khristai sayuba pa sülenji manidakarbang, asenokji Yisu Khrista nütsüngba sa ja. Tano arogo main tajaba, the call of the church, first primary call is to make disciple. Ibai ana küma yongtsüla. Kaji mission focus ka. Saka second is focus on the sheep, the people who are in the church, to make the follower of Jesus Christ. Kechiaser asenok Christiantem, our ultimate call is to glorify God. Asenok Christian akümba Yisu Khrista sülen jajaba ultimate, olang asenok tatembang, olang call baji, Tsüngrem sentsüwangshitsü. Tsüngrem dangi sentsüwangshi bener arutsü, ibaji asenok ultimate call. Anungji asenoki Yisu Khrista nütsüng mekümdaktsürabang, asenoka many non-verts, temulung memepa Christian ya süji. Ni yangi tera explain südi. Asenoki aiben kodang Christian kibong nung tanur südir, aji Christian kibong nung asenokji Christian asür ama bilemer. Saka tanur jagi inner külen kodang pai Khrista agizüka ni ya ketsü kobena Christian asüyonga, ni Khristaji kü sasa magizük tashi, niji Christian masü to. Ozü tanur asem lir. Ozü tanur asemji missionary par chir aji. Na. Par semji, par semi Yisu Khrista agizüka pa sülenji mejejarbang, par semji aji Christian masü ja. Ozüji asüyonga. Kechiaser parnok dak Khrista mali. Ta asünungji asenok Christian kibong nungi arur tanurtemji Yisu Khrista magizükarbang, parnokji Yisu Khrista sülen jajar masü. Anungji parnokji Christian ta asü mako. Parnokji non-vert Christian, temulung memepa Christian. Aser parnokji ex-Christian kaba adoktsü, na? Asenoki Khrista sülen anidakar, manidakar, manidakar. Are we all following Jesus Christ? I'm not asking, are you Christians? No. I'm asking, are you following Jesus Christ? Na Yisu Khrista sülen anidakar süra bang, na political affiliation agi sayutsü. Nai kung fu daka tsür iba jagi sayutsü. Na, aser na office nung amenba jagi sayutsü. Aser nai marketplace nung nai kechi inyaker ajagi sayutsü. Süra bang, how can we change? Na, how can we change from the traditional understanding of the church and accept the concept of Jesus Christ? So that we become salt and the light. Asenok church ministry, very good, very wonderful, very active. Asenok Sunday school, lanurtem, tanurtem atema lir. Youth program tajung lir. Problem tulubaji, adult teaching mali. Taintem yangi kuinaka mena lir, nenoki Laishiba angazükba ya ajak nai Sunday school angazükba ta alaka, tain asüdang Bible study agüja, Bible interpretation agüja, Sunday school agiba asenok Nagalima nung arogo mali. Anungji, we are not growing. Na biblical understanding ji na Sunday school nung angazükba, iba to dang bener, onok theology aoba, Sunday school nung kechi angazük, those were very important. Na? Stories. Saka we need to grow up to follow Jesus Christ, to be a disciples. We have to make a discipleship courses program in the church. Aji. Anungji asenok arogo nung program approach ya ajak knowledge approach, tekolak angatettsüba iba knowledge program ji timba yanglur asenoki. Tekolak agi angatettsü saka tanela agi mangatettsü ta asüba. Ni Aor pastortem dang yashigo. Asenok baptiba ya tradition aser biblical. Aji, is it tradition or biblical? Bible nungbo baptibaji anogoshia baptitsü. Understood to? Anogoshia baptitsü. Asenok küm nung calendar nung, na? Küm nung calendar nung anogo baptitsür. Tatsüba agi he. Tsüngrem Tanela Temeshi dang, asen arogoi, ozü arogoi July ta nung, mesüra August ta nung, calendar nung baptitsü anogo lir, anungji iba mapa nungji lanurtem tanela jangrudakjia Tsüngrem bushia arudakjang ta aser calendar nung anogo ta aser iba anogo nung baptibaji tsüraburi küm 2, küm 12 ta 3 nung baptitsüla ta aser benena baptitsür. Ni America nung alidang arogo ana nung pastor inyak. Arogo ka nung aodang, ni interview asüta parnoki shiogo. Interview ji pezüben punguben akai ro pastor inyaktsübaji. Arogo nung küm 10 nisung shinga mabapti. Nai koma bilemer ta asüngdang question ka. Anungji arogo nung küm 10 shinga tanela ani maru. Aji problem tulu aru, nisung shinga Khrista dangi marubaji küm 10 tashi. Tejenburji dang mena lir, tasen maru. Anungji ni shiogo. Ibai Tsüngrem aser nisungbaji, aser ni in between, na? Aitsü. Pastor ji. Tanela Temeshi ajanga nisungba temulung miba arutsü aser aji kü ministry ajanga, nai kü den jembiba ajanga benarutsü aji. Küm tanabuba nung, küm tanabuba inyakdang, kinungtsü kinungpo na temulung miba baptija ta arung. Ni ministry küm tanabuba nung, nisung ana bapti. Küm pezübuba nung parnok lanurtem terok temulung miba bapti. Asenokbo küm tatazük yur arogoi number agütsür, baptitsür nungji, aser baptitsü tenüng agütsür külenang, baptitsüba lesson sayur. Aji nenoki Laishiba azünger asünungji, whether that is biblical or tradition. Aji. Ano tradition ji taretba aser mesüra Bible kechi taretba. Hyderabad nung arogo lir, Hyderabad Baptist Church, around 36,000 members. Hopta nung anaben baptitsür. Kechiaser fellowship balala nung aser nisungtemi, nüburtemi, jaka balala nung nisungtem dang Tsüngrem o ashir, aser parnokji Khrista agizükdaktsür, aser honibar nü ani arutsü tenlaki dangi baptitsü arema. Honibar nü baptitsü, parnokji deobar nü pelashisa naru agüja agizüktsü. Ano hombar nü lapoktsü, hombar nüji ano nisungtem jaka balala nungi nüburtemi, ya pastorba ajanga masü, associate pastor asang, deacon asang, mission board nung asang, parnok nungi tanela ni arogo ya. Aruba to hombar nüji bena arutsü aser hombar nüji ano baptitsü. Aser ji parnok next Sunday ji parnokji agizüktsü. Aji baptitsür külenang parnokji discipleship Yisu Khrista den koda anidaktsü iba class ji arogoi agütsür. Anungji ibaji bilemdangtsü kanga dang lir. Ni shiogo, our ultimate goal is to bring glory to God. Asenok tamanger ajak nükjidongbaji Tsüngrem sentsüwangshi benarutsü. Metsü ama aser tesangwa anaji asenok taküm nung sarasademer. Asenok action, na? Asenok word, asenok action, asenok marketplace nung, our home. Iba jagi Yisu Khrista sentsüwangshidaktsü masü. Aji kanga dang tongtibang. It's a life journey. Iba ya ken atema masü. Taküm tepiyong. Ni tanü nenok den sayutsüngir saka ni ya iba Khrista den, Yisu Khrista den jajatsübaji, iba my everyday commitment. Anogo shia, ni ya commitment ibaji lia jajatsü ashi, ni ya yangji süka toktsü. Anungji, this is a continuous work. Maneni dang inyaktsüba, aintsüba iba lir. Anungji, tanü yangi asenok koina ka arogo. Iba o, alang Tsüngrem o, might be little hard. Tera tasak asütsü akok. Saka it's hard to chew, but it's good to chew. Good to focus. Ta asüba iba oji lemsateper. 414. Mapang talai kogo nenoki mejashisa amanger. Na alidakji sangwajang. Asenok ajak doker ni. Mapa tulu inyaktsüdang ata telima, ne sangwa talangi meyokaka. Tila mapa nung temulung agüja liang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Temalen anemepet nai sangwadakjangma, na ajungdang bilema teli. Ne ken agi tejashi mulungji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Yangi na inyaktettsü mapa kar angutsü, nungjapeti sangwa yalokjang. Ne ken agi taküm amtsük alemtsü akok, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang, na alidakji sangwajang. Talang nungi ne tesangwa kari angutsü, na alidakji sangwajang. Sarasademdi. Kibur Tsüngrem, na nüburtem dang iba tekülemba ki nungi pela aotsü, nai parnok aodang, nükang aser parnok taküm alidang, kong inyakdir, kong yudir ajak nungji metsü ama alitsü, aser tesangwa ama alitsü, parnok taküm nai ajak amshiang. Kibuba temoatsü nung onok ajak senshidakjang. Kibur item ajak nai koda mulunger yamaji dangsa. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu.